Zimowy ogród. Zbigniew Herbert. Zastukał pazur mrozu w okno. Oko otwiera się na ogród. Drzewa dla zmysłów nieruchome wirują szybko w lekkim szkle i tylko pazur nieostrożny objaśnia lot zerwanym szromem. Nie ma już ziemi lekkich łap, które się grzebią w trupach, kwiatach. Za chmurę śniegu uniesieni na liniach lekkich grawitacji i tylko chwile czarne pnie i tylko głuchy jak bas konar przypominały ziemi głos, nim je ogłuszył mrozu ogień. Z rąbów, trójkątów, ostrosłupów, na przekór niespokojnej linii włosów, przez które cieknie krew, jedwabią w nierozumnych fałdach zielonej trumnie dla motyla. Z rąbów, trójkątów, ostrosłupów odbudowano mądry ogród. Diamentem spina sieć płaszczyzna. Nie będzie wołał już owadów na uczty miodu i trucizny. Powitać mróz, gdy tobie ptakom wyjmuje prawnym dziobem serce. Jak gniazda łamie ślad po drodze i rozkazuje iść po rzece. Z czarnego pnia, z ciężkiego ciała wyrasta gałąź, biały oddech, by marzeń wszystkich naszych atom z powietrzem znowu się połączył. Śladem Zbigniewa Herberta, Zimowy ogród. Andrzej Henryk Mielczarek. Stuka mróz w czarne pnie jabłoni. Nie woła już motyli na kwietną ucztę nektarów. Szronem spina ogród w białą, puchową otulinę. Swymi szponami szarpie konary gałęzie ogrodów. Drapie szkieł odbicia w oknach i na zamarzniętych, wzorzystych kwiatach rzeki. Jest natury narzędziem, pomstą, katowskim toporem. Zimy pomiotem odejdzie dopiero z wiosną.